Hello everyone and welcome back to my another video. Aji toh moi microphone laga nai, olop kiba bia hoi kena ase, etu karne laga nai, etu karne apni khan awaz iman loud pra toh nuhunibo na, bhal pra nuhunibo pare. Etu phone la hi use kuri ase, moi phone hi use kuri ase etu karne. Aro moi kali khan bi moi apni khan ke news update kura nai. Reason toh ki thakise koile toh moi ITI tate olop training jai thakise na, toh etu karne moi tate pra rati hoi kena ahe. College jabo, college jai na tate pra ITI training jabo, ena koina tate rati hoi kena pahunchi jai ghor toh na. Etu karne time napa karne news banai dia nai. Hoile bi apni khan ke aji toh short pra news ekta duita loi ahina ase. Moi eni sob toh explain nakuribo, hoile bi apni khan ke short pra koi dibo, apni khan buji jabo koina moi believe kuri ase. Toh first news toh enika ase, Russia aro Ukraine toh iman deri war kuri na ase, moikhan sob manu jani ase. Toh Russia pra Ukraine khan ke takhan ke warn kurise na, tai khan etu Ukraine khan toh NATO tate takhan Ukraine manu khan toh join kurise, tate takhan ke join kurise koile toh Russia khan pra World War 3 toh takhan ulai dibo na, war kuribo koi kena news enika aha, etu apni khan ke first janai di ase. Aro second news toh apni khan kunuba toh huni kena thakibo pare. Moikhan itya Wednesday din te ekta supermarket te khuri giri kena manu khan toh jokhom paise aro duijon manu toh morise koi kena moikhan hunibole parise. Toh etu upor te tai khan pra etu Old Dhansiri Bridge to Nagarjan Junction na, tate tak toh takhan rasta toh suspended kuri ase koise. Toh takhan 5 AM to 5 PM etu time te takhan pra etu khuri khan toh katibole ase koi ase, etu supermarket la toh. Toh etu karne gari khan toh naperabi, etu rasta te naperabi koi kena takhan pra etu koi ase. Aro takhan pra etu kata time te electric etu toh nathakibo, current toh takhan short down kuri kena etu khuri khan toh katibo koi ase. Etu toh October date 17 to 24 tak takhan etu kam toh khotom kuribo koi kena enika takhan pra update dia apni khan ke etu janai di ase. Aro next news tu enika ase, Nagaland government pra High Court banabole nimite 70 crore toh takhan pra withdraw kuri loise, aro etu karone ED khan pra moikhan la CM, Nagaland la CM ke question toh hudise, bishi hudise, more than 6 hours enika takhan toh etu karne hudise koi kena charcha jai ase. Nagaland government khan pra High Court banabole nimite 70 crore toh withdraw kuri loise koi kena ED khan pra CM ke question kuri thakise koi kena takhan pra press te release kurise. Toh 70 crore toh High Court building etu banabole nimite takhan pra withdraw kurise. Hoile bi etu building toh Nagaland te bana hi bana nai koi kena news te update dise. Etu toh The New Indian Express khan pra takhan pra update kuria la ase. Toh etu la matter te Rangapahar military station te takhan pra taike CM ke question bishi hudise koi kena takhan pra press te release kurise. Toh Nagaland government takhan pra report hisab te likha toh Nagaland government khan pra 2018 ta basic structure toh banabole nimite, takhan etu banabole nimite 44.24 crore toh withdraw kuri loise aro 22.42 crore toh takhan pra judges khan la ghor banabole nimite withdraw kuri loise koi kena takhan pra enika likhise. Aro etu report toh DNIE report te claim kurise. Etu report te between March 2009 and March 2017 te 18 alag alag te takhan pra 18 times withdraw kurise aro through Nagaland Justice aro Law Department pra kurise koi kena takhan pra report te enika kurise. Aro etu upor te CM ke several hours takhan ke question hudise koi kena takhan pra etu koise. Aro etu la controversy te upor te CMO office pra eku bi response aha nai koise. Toh etu toh eku bi confirmation kun pra kun la side pra bi aha nai koise. Etu la upor te eku bi confirmation aha nai. Moikhan la CM ke ED pra enika kurise koi kena eku bi ena ekta side pra bi, ekta side pra bi eku bi enika takhan confirmation aha nai koise. Hoile bi etu upor te INC khan pra takhan pra post kurise, update dise ki 6 hours toh CM ke hutia huti kurise koise. Moikhan la CM ke hutia huti kurise aro etu time te regular security khan bi nathaki kena takhan pra enika hudise koise. To etu press kura upor te kunuba para to koi ase ki kinika kuri kena etu politics khan la kotha to, etu khan corruption la kotha to military jaga te kotha kuribo, takhan para allow kuribo koi kena kunuba to claim kuri ase. Aro kunuba to koi ase etu to thik ase, tai khan para jani ase etu takhan tate kotha kurise koi kena koi ase. Hoile bi etu upor te army officers khan ke ketia hudise, tai khan bi etu upor te to eku bi response nahai kena eneka thakise. To etu press release kuria piche te NDPP khan para etu upor te refuse kuri dise. ED khan para hit kurise koa to etu to misha mishi spread kuri ase, fake news to spread kuri ase. Etu la report takhan para press release kuria to Amit Mukherjee, New Indian Express la publisher, tai para etu to publish kurise koise. Etu to tai para moikhan la CM, Nagaland la CM to bodnam kuribole nimite, tai la image bia kuri dibole nimite, aro tai la office to bia, tai la position to bia kuri dibole nimite, tai para etu fake news to spread kuri ase. Etu karone NDPP khan para koi ase ki etu nishina incident to nohobole nimite, eneka spread na kuribole nimite, ki legal formalities kuribole ase, sob bi kuribo, aro tai ke legal action to lobo koi kena tai khan para etu janai dia, apni khan ke etu janai di ase. To aji karne to iman hi hobo, aro I hope apni khan buji na thakibo. Moi apni khan ke news short para apni khan ke koi dise. Bishi lamba koile bi kunuba to noni, etu karne moi khata para apni khan ke bujai dibole nimite kurise. So I hope apni khan buji kena thakibo koina moi believe kuri ase. To moikhan aro next video te log kuribo. Aji karne to iman hi kuribo. Till then, stay safe and take care.